Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailinga di tinagan nga Agnes. Iti syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Pinilit ko ti makabangon iti sakit a napasamak kanyak. Aging gaadimteng ti jakpulos ni namnama a pasamak. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Agnes. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Dandanikan agpas ngay anak ko. Ngam aging ka ita. Pulos asaan nga agparparik na dyan nakasikugkan ka. Saan yun anam-namaan nga agparangday dyan, nanang? Imbagak matan kada kayo at akrot day dyan lalaki. Idi na amuan na masikugak. Kinuna na asan pa'y anakasagana. Kat manipod imbagak amasikugak. Saanan ang nagpakita. Kan saan kumatan ang maawagan. Ay, unay kalakit ding aminan anak ko. Pagad-adalan da ka, tapno saan ka may pada kada kami kanitatang mo nga awan adal na. Ngam sabali mo ti inaramid mo. Aklo nakadakkel abidot dayto nga inaramid ko, nanang. Ngam nalpasan, awanin maaramida. Maudi ti babawi ako nada. Anya pa'y nga rod ngay. Awan maaramidan may kanitatang mo. No saan nga awatan daytoy anapasamaken ka. Anay ko, kailangan ta si makiti dyan ko. Aga na kaksamatan na. Nanang! Tatang! Aga na kaksan! Arayatan dag! Nay, anya ti mapaspasamak kan Anay ka. ko. Aga nakakadain. Awan tatang, agsakitan ti dyan ko. Ha? Mala, itugaw mo pa'y laang dita. Tay nakmangkita iti pangiluganak kan ka. Tay panda ka ni di ospital. Sige tatang, saan kayo ko mangagbaybayan? Anay ko. Lalaki ti anak mo, Agnes. Ay na, kastoy gayam tirik na ti addan apo ko na. Kasla sumaranta, ka makakitkita dito'y apo ko. Kahit kumusta mo tintirik na manak. Okay, aklaan tatang. Mariknak laang akasla nakapsutak. Kasla maulaw ha. Mala, maturog ka pa'y nga road tap no makainan aka. Siyak pa'y laang ti makaamaw dito'y anak mo. Mala, tagawid akpay nga raud. Inak mangala kadag iti daduma masapsapul dito ospital. Kan ilutwan ka mutain iti pagpapigsam anak kao. Nanang, ano sa inyo abantayan ti anak ko Sumurutak kinihan nga aglako iti wagwag ijay ili. Imbag lang nga adda basit biro ko. Ngam ti agigi anak laang dito'y balay. Awan problema anak ko. Saan mo't anarigat abantayan ti anak mo o tanasingpot mo't? Agyaman nak nanang. Uray kasto'y tinagbanagak. Saan dak aginura. Tultulungan dak lata. Natural at tulungan da ka. Taanak da ka kat nga road. No kayat mo, mabalin mo pa'y nga ituloy ti agadal. Saan nanang? May isa ako nga ina. Iso asaan laangan ato'y bagik ti panunutak. Rugya akong ti agurnong para iti masakbayan ti anak ko. Uray sa anak ko nga agadal. Ti anak ko laangan ti urnungak iti pagadal nanto. Talaga matumal da iti a business ta. Manmanumot ngamin ti gumatang. Ado pa'y mat ngamin ti mas nang runa akasampulan ti tao. Ununaan da pa'y laang agatangan ti makan Sa bagay ngam, imbaglaangan tadamot basit kita ta. Ay, kasanuak ang makaurnong para iti anak ko. No kastoy laang ti kita ta. Agnes, awan ka di planom amang ituloy iti panagadal mo? Napukawan ti ganas ko nga agadal. Ti anak kong tulaangan ti pagadala. Kumusta nga iti amana? Saan ka di nagpakpakitakan ka? Mabutang iti obligasyon. Iso asaanan ang nagpakpakita kanya. Ay, nakasta. Single mother ka nga, Ruth. Day tangarot ti problema, friend. Maitid ko nga ta amin nakasapulan ti anak ko. No kastoy laang matipagsapulan. No kayat mo, agabrod ta.
sangag paiso Nanang, adda ko maibagak kada kayo. Anya dayta, anak. Dumakdakkelan ti anak ko. Kasano ang maipaay ko amin akasapulan na. No agla ko lang ang itiwagwag ti pagsapulak. Anya ti kayat mo asawan. Kaya't ko ti agabrod, nanang. Anya, nay, basit pa ilaang ta anak mo, panawa mo. Adda kayo amang kita kan ko, nanang. Sa bali laang mo't no adda ka mismo amang kita kan kuana. Nanang, diyo ka di kaya't ang makalungaw tayo matbasit. Lakayin ni tatang, ngam agtaltalon pa ilaang. No makaabrodak lakit ti, di siya kunti makaamu iti amin akasapulan dito'y balay. Sige, sika nga rod ti makaam mo, Agnes. Tatang, aping agtrab-trabaho kayo pa ilaang iti talon. Sumardeng kayon, taamangan no agsakit kayo. Nakarkaron ton, adakdak kay ti magastos yo. Nadadangag sakita ka, anak, no awan nararamidag. Kasapulan ti bagay ti trabaho. Basta saan kayo nga rod nga agbamban no, Gwen? Di nagpakadanagan, anak. Ti bagim kit day, ti an nadam dita abroad. Narigat no agsakit ka. Wen, tatang, ninanang ngay, ayan na. Pinaayaban daman ni Jay Eskuilaan. Jak amaw no anya manen ti naramid ti anak maw. Ay, unay lakit din dayeng anak ko. Nagrigat ang mabagbagaan. Amang ano si kalaing ti urayen na, akayat na amakadwa, anak. Tatang, no agawid na kasanulaangan ti biyag mi ngay nga agina. Upat atawan mo dita abroad. San ka kadipay anak ka urnaw para iti pag-adal nantaw? Manulaang mat ngay ti sweldo ti katulong, tatang. Nagrigat ti makaurnong. Talaga ka din awan namnamakan ka, Agnes. Naibagak matan ka, nga awanan planok ama ki asawa. Umanayan kanyak ti anak ko aragsak ko. Ti priority kita, ket ti makaurnong iti pagadal nanto. Tulungan ka matkada. Nulakit disong bata nak. Ibilang ko, akaspud ng anak ko, ti anak mo. Ado ti babbalasang dita. Saan asyak nga addan anak na ti pagdatunam. Namsika ti kayat ko. Naibagakon, awan namnamaam kanyak, Romeo. Agnes! Ni, aday tamat gayam ti gayam ko nga urayat. Sige, panawan kan, Romeo. Oh, Hana. Agnes! Kunak man no saan mo akayo ti Romeo. Apay nga kadwa kayo. Imasidag anak isarita, gaputan nakita ng ador urayak. Kaasimat, bastet kat ka. Sapay madlaw kat agkursunada kan ka. Ay, saan ka mamatpati kadagita lalaki? Itilaang damo ang nasingpot da. No naaladan ti kayat da, saan da kan apagan ano? Saan mat siguro nga amin alalaki? Wen matkit di. Ay, amin alalaki. Saan laang amay may sa ababa iti pakaatrakan da. Pangaasim anak, agsingsingpot ka kuma. Kanlalaingam kuma iti pagadalan nyo, ha? Abay akasta ka, mama. Abay saan mo kaya ti agawid? Amin nakaklasek. Adda mama kan papada mapmapan iti pagadalan mi. Syakat ni Lola lang. Ay naanak ko, namin anon ngayon bagakan ka. Agsapsapulak para iti masakbayam. Tano addaak dita Pilipinas, saan nga umanay ti birok ko. Apay nga rod dagiti ka klasek. Addamat iti Pilipinas dagiti parents da. Ngam umanay mo ti sapul da. Ay, adday ta ka man ako nakon. Ipilit mo manan ti ammom. Basta lalaingam ti agadal dita. Tapno saan asayang ti ipaupaw ko akwarta. Maawatam, ha? O sige, babayan, tani. Awan manan ti turungan ti saritaan ta, tani. Ipilit mo manan ti kayat mo.
Nanang, apay anak kaawag kayo. Madama ti trabaho. Mabitlaan ti panakisaritak ken ka anak ko. No maminsan, saya ato mo ti makisao iti anak mo. Nagpasugnod manen, idinalpas kayo ang agsarita. Agsangsangit manen, apay kano akasta ka. Nanang, awan na saya at amapasamak no panoy-nuyan nyo iti kayat na. Anya pa lang ti sapulin na, kat maitid lang aruden amin akayat na. Kayat nang agawidak kanun dit na. Tapnoan niya. Ay, ubing pay ngamin ti anak ko, di na maawatan. Ngam inton dumakal, maawatan naktumot laang. Agam kasaritam lata iti nasayaat. Saan kat apagungtam adagos? Nagdagulit met ngamin, nanang. Ma-stress lang aruden ti tao dito'y gapo itirigat ti trabaho. Dagulit pa iti anak ko. Imbes apatib ka rin na ti pakinakam ko nga da dito'y. Isumot ti nakarkaro ang mga stress kanya. Ay kat an-anusam anak ko. Taanak mo kat nga road. Sige nanang, tani ado pa'y taramidak nga guruuray. Da kayo ratan ti makaamo iti anak ko. Talaga ka di nga awan dengdenggam, ha? Apay ang nagbabadag iti gradom. Anya ti kayat mo apagbanagan no kasta ka? Sayang laang ti pagbambanugak ditoy, no awan met sumsumrak di taulom kadagiti adalin nyo. Kasta kayo kit diya. Awan pa'y nasaya tapan nakisauyo kanyak. Puro kayo ungat. Amok, sana ka napatag kada kayo. Iswa kasta kayo. No saan ka napatag kanya? Sa anak ko man anag-abroad. Agrigrigatak ditoy anak ko. Tapno laang adda maipawit ko akwarta. Saan ko matagit-git dawon kada kayo dayta, mama? Ti kayat ko lang, agawid kayon, takayat kayo ama kadwa. Ay, talaga natangken ti ulong. Saan ka ang makauawat? Iso siguro ang nagbababadagi ti gradom takas na ka. Saan mo ang maaw-awatan ti ibagbaga ti maestram? Ay, talaga nga agkonsumisyon na kiti anak ko. Nagtangken ti ulo na. Saan ang makaaw-awan? Saanin arabrabak dayta, gayam. Manipod agad adalan ti anak mo, dayta ti problema. Panagkunag, pagustuhan ti anak mo. Agbakasyon ka iti nabaybayag. O di ura agsublikan tumatlaang. Saan ang mabalin ati kayat na ti masurot? Adamot dananang kantatang akadwa na. Saan mat ngagmaymaysa? Ngam umapal ka dagiti pada ng ubing. Nga adda dagiti dadakkel da akad kadwada. Ay, kalukwan day ta. Isukit di ati apalan da. Tamaitid amin akasapulan na. Kan saan nga agkurkurang ka dagiti kasapulan na. Agsasabali ti pakaragsakan ti tao, Agnes. Saan mo't siguro adagita abanag wano na materyalan ti pakaragsakan ti anak mo. O, nanang. Apin yung mawag kayo manan. Problema manan iti anak ko, ti bagayo? Uwan anak ko. Katagawid ka kuman. Ha? Apay, kanapin ang sangsangit kayo? Awanan ti anak mo. Simorot ka dagiti ka klase na anapan naglango iti karayan, idinalpas ti klase na. Nalmas. Awanan ti anak mo, Agnes. Saan? Sana pud no day tananang. Sana mabalin na matay ti anak ko. Agawid ka kuman, Agnes. Urayan na ka. Kanor urayan na ka ti anak ko. Sige, nanang. Urayan da. Agawid na kitamat lang. Diyos ko. Anak ko. Apay, pinanawan na. Anak ko! Nagsakit matanday ti anak pasamakan ka, anak ko. Apay, pinanawan nakmatan na. Pagawanan na.
No saan ko at inumpal ti kindaw mo? No amok la kumakas ti gayam ti pagpanagam. Nagawit akla kuman. Tapno nakadua ka pa itinabayag. Nagsakit nga awatan. Kasladyak maglon nga awan kan. Saan ka man lamang kasawitan, tatakon. Sorry, anak ko. Nasa dinuman dayan mo ito. Sabay kumata naragsakan. Kat pakawanan na no nabaybayan ka. Dati masakbayam ti pampanunod. Anak ko! Ita, tanay tabunan ti anak mo. Anya ngay ti desisyon mo, Agnes. Agsabli akmat lang iti abrot nanang. Kasla ad-adda amalidayanak. No adak lang ito eh. Adakan ka day ta anak. No iso ti amo mo makapalagan kan ka. Uray awanan ti anak ko ngayon ornongak. Agsabli aklata. Takas lang mapagtitak iti kapapanunod dito eh. Nagrigat nanang. Nagrigat ti mangrugi manan. Diyak amo, no kasanuak amang rugi manan. Agkararag kalhaang anak ko. Saan mo nga ipalubos nga dadakas ang mapasama kan ka? Amok akabaalam alabanan day taapan nubok asimang bahikan ka. Aging gaita, sa diwa paylaang ti sugat iti pusok, gapu iti panakapukaw ko iti anak ko, Mr. Longley. Nakaikadengak ngaminan na saanan ang makiasawa, kat ipamaysak ti amin ko iti anak ko. Ngamjak ni namnama, ang mapukaw ko gayam. To'y pagayam mo, Agnes. Agnes, pagayam ko, agyamanak iti daytoy apakastaritaam. Talaga anasakit daytoy anapasamak iti anak mo. Nasakit, ang mapukawan tayo iti ipatpatag iti biyag. Ang amanya nga rod, bulod tayo laang ti biyag tayo. Kat ti kasayaatan nga aramidem, agkararag ka iti apo. Ta iso ti makatulong kan ka, tapno mailiwliwag mo, ti ladingit mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Agnes, iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti matdireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.